ślizgać, tylko nie ugryź, nie? Bliżej. Ja całą rękę mam obślinioną teraz. Ale fajowa. A teraz mam brudną rękę. Już się nie boisz, nie? Idź ty, gdzie tu strumyk jest wody potrzebuje jakieś. Masz wodę? Teraz polisz. Woda. Jak pod rękę. Dobra. Papa. A tam, tam wyszedł już ten, coś poważniejszego wyszło z rogami. Diabeł jakiś tasmański. A jak wącha, zaraz ci rower będzie chciała zjeść. Ciekawskie, nie? A to są małe, młode. A co to, byki są? Tu zajrzyj pod ogon, to będziesz wiedział. Nie wiem, bo to młode jest to. Ciekawskie, nie?